जो स्टेप लिया है, लेकिन वो अनसेटिस्फैक्टरी है। आप लोग भी जानता है, जो आसाम, गुजरात व दूसरा जो बड़ा जो स्टेट में, वो लोग वहाँ पे ऑलरेडी जिस as per guideline, जो नोटिफिकेशन का साथ एक गाइडलाइन है, जिस गाइडलाइन पे कैसे क्या करना है, वो लिखा है। उसी गाइडलाइन का आधार पर बाकी जो दूसरा जो स्टेट में हो गया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारा जो त्रिपुरा में ऐसा नहीं हुआ है। गाइडलाइन में नंबर 1 लिखा है, जो वहाँ जो इलीगल इमाइग्रेंट है, जो पकड़ा गया है, वो डिटेंशन कैंप में रखना पड़ेगा उनको। उसी कैंप पे रख के उनका जो जुडिशरी जो प्रोसेस, वो होना चाहिए थे। लेकिन अभी भी हम लोगों के पास ऐसा कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है कि जो यहाँ as per guideline detention camp बना है। एक भी बना है क्या? दो है, जो अभी mobile task force, mobile task force, MTF, as per guideline, जो स्वराष्ट्र दफ्तर का जो गाइडलाइन है, उसमें mobile task force बन के वेरिफिकेशन के लिए, वो पकड़ने के लिए जो कुछ स्टेप लेना, वो लोग ये स्टेप लेना थे, लेकिन यहाँ mobile task force भी नहीं बना है, जो ऐसा इन्फॉर्मेशन नहीं वो बना है। तो ये इन्फॉर्मेशन भी हम लोग गवर्नर का साथ भी बोला। तो इसीलिए हम लोगों का डिमांड है, जो 30 डेज के लिए डेडलाइन दिया था, उसी 30 डेज में इस इशू पर स्टेट गवर्नमेंट अनसेटिस्फैक्टरी है। तो इसीलिए ये काम direct central government through governor ये होना चाहिए, यही हम लोगों का डिमांड है। इसके पीछे क्या कारण है? ये भी बीजेपी स्टेट है, दूसरे में है, क्या लगता है इसमें कि वोट पॉलिटिक्स कहीं पे? नहीं, ये तो कोई नया बात नहीं है। ये तो 1976 से जब मर्जर हुआ त्रिपुरा और इंडिया का, तब से ही तो ये प्रॉब्लम है, नया कुछ नहीं है। हम लोगों का मांग भी वही, जब से 1967 से जो टीयूजेएस बन के जो regional party demand करके आया है, वो अभी आईपीएफटी भी कर रहा है, मोथा भी कर रहा है, लेकिन ये तो एक सॉल्यूशन होना चाहिए ना। जो होम मिनिस्टर ये इंस्ट्रक्शन दिया है, लेकिन ये जैसा इंस्ट्रक्शन दिया है, ऐसा नहीं हो रहा है। क्यों? क्यों नहीं हो रहा है, वो तो स्टेट गवर्नमेंट जानता है। इसीलिए हम लोग, ये तो नेशनल इशू है, ये सिर्फ स्टेट का इशू नहीं है। Exactly. National issue है। सिक्योरिटी का बात। सिक्योरिटी का, sovereignty of India, जो भारत का जो सार्वभौम का मैटर है, इसीलिए ये सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट नहीं, ये डायरेक्ट केंद्रीय सरकार उनका दायित्व लेके, रेस्पॉन्सिबिलिटी लेके ये करना जरूरी है, चाहिए, यही हम लोग का मानना है। Thank you, sir. ठीक है। Norokno chwngno naisingwi tong tongmani bagwi chini media reporter songno. Tini chwng norok chwng agi press meet bo khlaikha. Press meet khlaimani bisingtwi IPFT chwng saklai rikha je 30 din jehetu rajya sarkarno borok central government deadline di rikha, tamono twiwi je 19 tarik May 2025 o je Swarashtra Doptorni kaisa notification, pasapasi bini logi guideline tongo, a guideline onusare, notification onusare 30 din ni bisingo oroni je illegal migrant Bangladeshi ba Rohingya jesa phano hinthon, borokno romwi bichar khlaiwi bongni hao kiphilwi rohornai. Abtwi issue wngmani pore bo kwbangma chini je regional political party bai NGO jotono abono movement khlaikha. Chwng saka abo chwng jehetu rajya sarkarno abo daityo ri tonikha, chwng naigrana 30 din borok tamo podokkhep na. Hingkhe ei je 30 din par wngkha, par wngmani pore chwng o swkangono 4-5 din swkango jephuru 30 din paikha, 20 tarikho chwng malaina naimani bo Chennai o thangmani bagwi chwng malai manliya. Hingkhe tabuk bo Chennai ni oro sokphaimani pore chwngno phai malainani bagwi time rikha. Panch jon ni chini je team chwng tini malaikha. Malaiwi chini je mul demand chwng saka, number one, jehetu 30 din deadline rijakmani porebo, e chini rajyo sorkar o issue no twiwi, illegal migrant no issue no twiwi borok onnaino je rajyo, Assam hindi, Gujarat hindi, a jagao jebabe khlaima hai Tripura ni sorkar sei rokom apni khe podokhep nai manliya o issue no twi. Hingke a jaga podokhep tamo nana tongmani je phatarni borok jara sondeho khlai manjaknai borokno toninani bagwi kaisa detention camp swnamwi tonnani kok. Khe chwng takhuk jora khoj nai naikha, chwng tini governor no bo swngkha je detention camp oro se swnamjakkha. Hingke bini thani bo toitho kwrwi mane no abo swnamjakya kok. Hingke jehetu abo guideline no nono sajak tongkha, jara sondeho jonok malaikha hingke bono detention camp o ma toninai. Hingke oro detention camp swnamjakya ek. Dui number, obono romnani bagwi kaisa mobile task force, MTF hinwi kaisa sorkari babe police rokni bisingtwi kaisa task force gothon ma khlainai. A task force rok o verification, deportation aboni je kam borok khlainani kok. Kintu oro chwng governor no swngkha, obo bo borok bini nojoro kwrwi. Kaje hinkhe oro mobile task force bo gothon wngya kho, detention camp bo gothon wngya kho, othocho buini oro jotono atwi khlai agwi thangkha. Hingke jehetu rajyo sorkar, tabukni chini rajyo sorkar o issue o onnaino state o jehetu podokhep namani pore bo chini oro je slow, aboni wngmani karon to chwngbo jotono sai mano oro chini onnaino rajyoni tulonai chini Tripura ni somosya onyo dhoroner. Boni bagwino chwng o kokno sakha, Tripura to onyo dhoroner ekta o jaga chini, tamhinani oro je affected je area, chwngno jotono sele bugijak illegal migrant bai. Hingke obo sudu rajyoni issue ya, obo to national issue, obo Bharatni sovereignty, sarbomoutoni bepar. Hingke obo rajyo sorkarni thani daityo toniyawi direct kendriyo sorkar, kendriyo police bahini o task force gothon wngwi detention camp o ja ja bichar khlaina abo rajyo sorkarni je police ni sahajyo nawi direct kendriyo sorkar obono hostokep khlaithun, abono dabi khlainani bagwino chwng tini memorandum submit khlaikha. Hingke memorandum obono muloto chwng a uddesyo no twino malaina phaimani khub kaham kok wnglaikha, alochona kaham nongkha, bo teisa chaichoknai abo naikha. Dui number hinkhe jeta 125th Amendment Bill o bepar no last chwng bo bai swkango malaijak. Hinkhe aboni matter o ja ja bo je samani chwng Delhi o thangwi abo khlaikha. Hinkhe tabuk tei tamo khlaina tong, norok abo action nadi, bwskangni je session chini badol odhibeshon, je next je session, a session no jate ei je 2026 ni election ni swkang, 2025 ni bisingo no